ningali pikiraki berbunga-bunga rohaki alani dengan basah sasadaho dingoluki manggohi nangakaki tunaso jadi mubah nako di pangan rohaki ikon rapita dua ratu dorok marang tu dorua yot mata ngako hasia haora wajai ngomong asa sai ho di lampuku nam sasadaho di rohaki sai hot mahoni ngoki sasadaho di ngoki manggohi nangakaki naso jadi mubah nako di pangan rohaki ikon rapita narua ratu dorok marang tu dorua yot mata ngako hasia haolau wajai ngomong asa sai ho di lampuku nam sasadaho di rohaki sai hot mahoni ngoki ikon rapita dua ratu dorok marang tu dorua yot mata ngako hasia haolau wajai ngomong asa sai ho di lampuku nam sasadaho di rohaki Sa kita tu juru ni Tuhan ni terkasana marwata matangi yang mahita Tuhan di bata Jehovah Tuhan nami na uso bahami marigana mo Tuhan Yesus Kristus malayati marigo Tuhan di pangaraw mo Tuhan mo di kami saluhuna di barbisar matani arero di mana nama sakap anak do guru ni Uriam dinala majalo pengasuh siat diormi Tuhan mangilu kami asa tuturu kami selalu na Tuhan asa tong dibagas kami nama siholongan kami jala pohot ma pardunga sarapina sida asa tong dibagas nama siholongan tujulan harap song-song ni Tuhan dia dat nawayud di ulang Tuhan pemangarajai salukna di suhu paranak 9 juta Tuhan sudah buru sianipar atau tong masih lupa kami Tuhan maulaon akan nolinaringgan di ulang nami sadaron atau kasat kami madiri nami kasat kami ulang Tuhan Tuhanmu Paula nga mga turban sa luna asang mardalan
dinggan dohot une di parti keron. Kurajumi kami Tuhan perdosa duga nama kami di hadapan-Mu. Sesama selalu dosa pengawasan kami, asal kama kami di hadapan-Mu. Mari dalam Tuhan Yesus Kristus sumar kami. Amin. Salam masuk kita itu acara pertanyaan apa masuk-masuk kita pakai acara model kemarin dia siang di nomor 15 ayat 4 dohot ayat itu ditikimangan dengan ayat itu jom-jom kita. Marhite-hite goam di bata ama dohot goam anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goam itu di perbadian amin martangnya kita
Ade Tuhan de Batama kami na di Banua Gijang. Kudu na mga turuhon pardongan saripeoni. Di idahodo dengan namion nama sakap naing barbagas. Jalan narodo na sida mangido pasu-pasu. Atong say tatap man na sida di bagasat asin ni roham. Pasu-pasu jalan ramoti mana sida marhiti-hiti maktakulungin. Rajai mana sida marhiti-hiti to di porbadia. Asa mamuka jalan marulung di bagasat dame pardongan saribiom na sidai. Kami hormat kami anakon alaniasi dohot kolong ni roham. Amin. Udul mahitase. Magativitas yang dupete nomor 152 ayat asini roha malihamu dohot dami siang debata mata nang siang anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Siang hata ni debata jahat di parsaurata wenetamido siang buku pesalmen bidu 122 ayat sada kalian jahapun ayat sada sahat rodi ayat konon edehanananku martua ma ganub nama kabiari jahuba nama parani diangka dalenne sai panganon do naniu dan di tanganmu martua ma ko jelasona tudoson hawang guna marparbui do yang go jolmam di bagasan akabiyut ni jabub tudoson tunas ni hauji do aka anakmu Maryam idama sai songoni do tomon dahutan pasupan bawa nama kadiani jabuba sai pasupan ni jabuba mako sien-sien asa pay dayo minadenggan ni Jerusalem ganu paring salilik ko manudo jalay kon idaw mudo at katahoktum tubo ni anak nasonang ma songgo to Israel nagabitur ko kaya sada martua ma ganu na magkabiari Jehovah na magparani diaka dalanne sada kata na palang ni halil sigoli o anjon imam martua tagado hata naumano nautabu nabalik di halil potojon ahape tuelo anggo nadidio alaidak subijo mabuy martua buy udol memiliki jabatan alai hati ina rohanai tersiksa dan mertua korni buy udol berjabatan mamura dan mertua korni ditambah usia ngamar jabatan mamura sikop anak dohot dan mertua buang nido akan asing boleh so kipas kamar. Salah satu keanehan di Joma memang saya itu si sokonon seolah orang ada doa madokong bolongan dok kepingnya dengan duit segalanya bisa jatuh. Makiti boy orang kesehatan ninna. Nah tapi tak jaminan ang gualani hete ko do nota tadok majo misalnya sudah gajah umur di si ulu panggadian ahana subuh itu horong di si ulu panggadian nah tadok do beberapa tahun nali mati do si ulu panggadian nah kalamura tapat perjabatan dohot lana asing ke aliran di Joma seolah-olah kepeni dua para naumar ganaru niko napaling di hasikoli Jolma gudang Jolma mau berkorban
So pajumpak petahodo istrina na mangalului ngolu-ngolu iso matoko magbutasada majual demi duit olo do jol masuk korban. Dua-dua istilahnya dua tangan. Olo do di hati hari potong tidak ada lagi kasih sayang di orang tua demi duit. Olo jol main atorasi menjadi anak kota yang sangat-sangat membutuhkan kasih sayang. Termasuk yang paling aneh, olo jol mengorbankan dirinya, termasuk mengorbankan kesehatannya. Asal maju pang kepengi dalam kenyataannya. Molodang sehat jol mai mertua di dohoro dao. Anani dohoro jol masih solo demi untuk memperoleh kesehatan. Apapun dikorbankan termasuk sudi artanai dikorbankan. Keanehan tapi demi uang kesehatan dikorbankan. Demi kesehatan ala kesehatan doa ala na umarga. Terbuka di bagasan sadari mula di lokon mertua maksudi do kita nama kasih politik alai na mertua na soadong berupani pak kuranina ima dihalak na merhadiani jahola. Anggo betul-betul lu jolmai bersadar marpakirimon marhapor seawat tu debata pasti dihilalai do tuai akka jolma nama kabiari jahoba nama parange diakka dalan nai gabi jolma nama tua iko pangoli asti si hol do jadi jolma nama tua songoni do hol koloan rumah tangga muna na tuari di konsil ditiki pastoral pranikah Hijabu udah Sonari memasuki babak baru atau hidup baru buat Tortu sudah dari muda saja dengon pulang mau manusia ala jujur do kita ajukan cuma laus audo mandong dan memungkinkan jangan untuk gereja saja dengon ala nama Yuda dan ada bedongan ala itu doh bulunga maka sekotak lo tinggal mau tuh gereja dan berubah pikiran bulung ini dulu ala saya ada pada anak kami dong sih di pagodium biasanya ada nama gereja nada buan mengajar orang itu baru gereja bulungan kas jadi ada mau dah berdiri di sian Siti Korong nasa dili mo alam nga udah dari mana semua nahulog ko ni manali masuk ke gereja memiliki ni naman na dua alay hindi makaw na kami na dohok na toras na kasi turinggas na alay dohok mulubuy dohok makumakay dohok kemungkinan kamu tumadok prinsip apa alas tumapan kami memungkinkan bisa sendiri doi kupani alai iman modo diulah hokoi ringkas sumar minggu magkabiari jakuba laos dohot muse dohot to akajol mana magkabiari jakuba biasa ada dohot doi mangajari akajol mana makbeta-betai ba makujara soman gula punya mana orang alai dan koi dia lang nami cari nai mungkin ada kita namanada laksamana muda parel para ruas mulia di patur nabi itu ditiki mantugas kami di patur nabi itu cerita makamon tarsingo tu si pamanon tiki jaga kawaman lo jadi memuda mengurupi bapak si patah menjual kau dua tu pasang asa ada yang mengurupi
Mulung amat itos didok inok kudu tuar. Jadi ditikilangan ini yang main kami tubata. Tos di sini didok tubata dan biasa. Duko comoni ala tujuh mana kadejo jalaboy tiruat dalam mengajar si semono. Nama dodo para katong dongan nama moloyata bigis Armstrong na parjolo lawa tu bulan dongan sa kuliah namay cerita kanang pareho na lanamano di mana dia memiliki prinsip si semono molo na jolo dan kung nila sa pulo siya pinamaoni alay ba na memiliki selama sekolah kalau bisa mempunten 9 ngapain puas nilai 8 ini prinsipnya demo lu ibadah puas ngabal nilai bisa desakala wan alai do ibadah do si samono kalau bisa nilai 9 ngapain puas nilai 8 jadi selalu berjuang buat terus tama imana ya sema kuliah karejo ibadah nani sari nai rodo bapak nama dokter angin sari hoda ninam sih jadi mencari ibadah memikir yang kita dope ibadah dumbar kasohotan jadi dumbar kasohotan adalah termasuk namanya aja nama istrinya Roma istrinya mandokon wah gizi itu lebih penting untuk anak-anak kon namu sih mangalang dari sari naon dukun rupani di somani mana nama saya ngabago dan anak kon nai ngamatoras nai menikmati hidup ibadah mangan ngaso na mawin na rohana daksa dia liling lau mangan di mana bebas mana di rohana mangan Roma dokter na doko musik hati-hati batas mana mulai seorang karijo markasohotan adongnya na konna nani uladai dangboy dinikmati godang dohalak na suboy menikmati molo adong di ibadah jom mana mertua jom mana makabiari de bata panganom mudo nani ulani tanammu mertua mako jala seorang jala kembali duduk lam mungkin joma merasa berbahagia melodang jorok tutuhani tuduh sembawang untuk nengat perbudo yang berjolma menjadi sikop do milion debata si panganon si inumo gabi di anak nanyula mesilur kinahan gabi nanyula sonang saya pasuon ni jago bakal siang dalam pengertian di Jorobodo inanan sion di kita di Jorobodo kita boy manjaro rasupati dan mungkin belau kita pusion dari Jerusalem di konaringas to mandapoto joroi jadi kol hidau do pau tubuh ni anak dan kawan di dalam mulut terberbeda menjauhnya tapi dalam mulut itu orang tahu ada ini seorang nai jol mana jono tu di mata dakola tu panoli hatau alai belum kon par jol tuau hatau saya akan merasakan kebahagiaan mul jono kamu di batas tu bangun Tuhan wa maminang tuhita saluhut nadui alami pernikahan norma songon ujahat di banguni di bol 5 juta doh terus yang naboro siang di dalam membina rumah tangga pasti ada kelemahan yang menunjukkan nanti nama kayak nah jadi ini memang jauh alai rumah tangga nama lamatan di bagian kapal makan menanuan bakal rumah tangga gaya jadi nama ngalungi laut dan Tuhan dan ada laut dan palung gelap sebabnya kuda kuda itu
Tuhan supaya Tuhan membuat gelombang itu berhenti, laut itu berhenti dan gelombang. Si panggilan dibikin na mengadopi gelombang ini dongannya Tuhan. Ditaruh hamu na dumain ng marbagas alaidan tamahalak Kristen marbagas somon na sutumada debata atau tangihog kamu majulo hata ni debata tarikon turuhut ni pardongan salipion ni halak Kristen. Jadi dito pa debata majul mai tumiru rupana di turuan debata lau manopa ibana bawa dohot buru-buru nasida di topa dung di topa debata di jolmai di dok ibana ma dang denggang sesada bawai ujung kubahan pa di ibana sada buru-buru pangurumpi di ibana bahen akuk na alai sian mulana ibe di hatopanai bawa dohot buru-buru nasida di bahin alani tadi konon di bawa do amana dohot tinana patokon dirinya tu naniolina nagawisa de daging do nasida na dua asa dada dua be nasida tuksa daging do aku ni do Tuhan Yesus ganun na paulakon na niolina iya suala namar mainan na pangalakot sa do pangalakot do nang nababuat na sirangi atong na pinadong di debata dang jadi sirangan ni Jolma so ngunod do di do debata tu bawai hamu akabawa aholongi hamu mapar di hutamu nabi somon Kristus nama kaholongi huliyay jalan na mangalehon diri na humukop sa unang mulok kamu lepat nasida ikom marro kamu madungan nasida sangat baik kamu nasida songodongan panean di hamuluan naso rasuda dungi songonodo didok hatanya debata tuak kaburu dioloyak ka perempuan mabawa nabi songon pangoloinya di Tuhani ay bawai do uluni pangdirutana songon Kristus uluni huriay iko botol formam tomam mardongan halabohon dohot haminahan dito imarang ini burburwi ima na arga bijolo ni debata dohot bijolo ni jolma atok songon akan namar parangihon hatan ni debata mahamu sumulukon para sinirohao dohot habasaro dohot masalepon ni rohan makamu masih paune-unean maham dohot masih asian saluhut ritim ni roha nuruk rimas panunggahiyon dohot pancahiyonin daw masih ang hamu alay dibijang ni saluhut na masih hawolonan mahamu ay idorahut-rahut ni nasundenggan dungi dami na siyang debata ima mga raja di bagasan rohamuna jala sa luhut na minahin mga kitik-kitik hata mga pabayanan toktong may magkitik-kitik kuwal ni Tuhan Yesus asa iba na mga raja ay rohamuna doho tulaw muna
atau nunga di bigi hamuhatan di mata tarimo turuhut ni pardongan sali peoni nanu kumaaw wain jumulo diho ale pagoli si Tigor si Majuta ulo doho makajom-jokor di jolo ni di mata naupuo to sa luhut doho di jolo yang kadongan na bumison na di pangidorohan do si Rosian na buru siani pang naniririt mon gabi dokan saripe ulo doho makahulong iba na siya nasa roham doho bagulapon siya nasa gugo uhut man parangin na baliyarak doho iba na ulo doho mga tuwadyo doho agalion na tuksurah humurang parangina jalan nasa tupa paulahon mo manang tadi konom mo iba na pay marisirang amatian kamu sugot mulo na mong sadaro kamu manguloy sa lukot na ito maalis mo naman kumaw doho iho alina si Rosian na burusian ipa niririt ni si Tigor si Majuta ko bahid dohan na sarili naulo doho makajong-jong kong di jolo ni bata na boto sa luhod doho tijolo niya kadona na pumulison na di Panginoon do si Tigor si Majuta kong gabi sinodog mo ulo doho makahulong iba na siya nasa roham dohot marpangalaw na prema na dokon iba na dohot marparangehon parange na bahiya babuan anak Kriste ko jalan na sa tupa mangilolo ko manang tadi kunong mong iba na pay magisirang hamatian hamusugot mulo na masadaro kang manguloy sa lukutunay dot makul kata doahu na mabuan kata na tuhamu marihite-hite guar ni debata ama anak dohot di porbadia doahu madok tuhamu na pinadomu ni debata dan jadi sirangan ni jolma amin di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu di sondak ko Tuhan debata mabuhina Tuhanmu jala asima rohana midahamu hidup ko Tuhan debata mabuhina Tuhanmu jala di pasaor kon madamina tuto di munabe amin Tuhan si parolongi
Tuhan debata manamin asi marohang didongan namin na madjalo pasu-pasu parbogasom ang giat mahulong minamian di ngulo na sida jala saihot mahulong mina gabi ujahan diha setiaw ni pardongan saripeon na sida asa marsinod ang nasinirohan dohot hadengganon ni holong dito ngatongan ni rumah tangga na sida. Ang giat marujahan jala orang malhapos at tuhor matangga na sida asa kabitiruan na denggan bulu na sida waka na humaliang na sida. Gugoy mana sida gada rumah tangga na sa itoktong marsaw dokot atam asa tutu dihango dokot na sida rumah tangga yang kana forsea di portibion sa ipahubas jala pahot mana sida di parsauran yang kana forsea di guarno asa marmulia guarno nabadiyai atang yang kumapilianda ada di bata manami na di Bandua Gijang Odo haluruan ni salukut silihon-lihon na dinggan dohot nasa unibasa na mau diutus. Kupasaat kami masih na nilihon itu kami pilihan namin tuho. Sejalo may gabi uap na utus di julong. Pasu-pasu may jala ramon. Asa hupak kasih kami pilihan no. Pati bulo na jauh dito ngatongan ni William dohot ti portibion. Buhay maruhan namin marhite-hite tondim. Asal munted dahami godang ni sinolehon itu kami. Salam gir-gir kami madok mauniate tuku marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Madok mahita-hitang yang aliaman nami. Didongan ya si rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Dohot kolong ni rohani di bata mata. Dohot parsauran itu di korbadiai maha sa na. Amin. Betul banget kan sih? Jalan. Sa pinggan namin mo ino. Sa muna berdiri lang na. Sa tudong muna ino berdiri. Gantung mo sa tudong muna berdiri. Hindi na tulang ni. Hindi na tulang. Rapat tulang. Rapat.
Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu, serba tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu. Di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada lagi yang dapat memberi berkat penuh. Bahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiada lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau Betapa hatiku berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahan
persembahanku, pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus. Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku, pakailah hidupku sebagai alatmu seumur. Lihat minum tuh lah. Masih mau sih. Bisa lah, ini kesini dulu kita tolong. Nah, tolong sudah ni tu bimbing. Nih sudah kesini, mau saw. Lihat nak tolong ya. Cuma kan sih. Oke sih. Tokat tubuh di hari dunia rohata, apalah takas ketikyon ima di pangso niakin kami kereta itanya bison alih jumlah rumah talap sangap tuaka situan natorok seluhutna nau bersangapi kami raja nabi seluhutna terlebih maju udah kami bagi dotiki kami satokin jumlah majo di lala rohan kami usaha kami susunan acara di acara panotoron na yang sipatu kota di lonta di bagasa saririon na perjolo hata huwasima siang kami pada di suhutan non boy mamardus di rohaman ang naisian non siya kita membena tahu huwasi na paduahon tuan di kondang siang suhut busok datu na patuluhon manot terma boru bere ibe bere boru nama tua rakma dohot sima tua di boru nababaton maroterma parhudul pitubosi rabdot para datang pareksabungan si bitu-bitu pemerintah setempat dot seksina rakma dot pariban nang ale-ale na palimahom acara tu ulama na parjolo kupasa tamima marotor madokata hula-hula nami siya nipar sok-sok ni manak tulang nami papaham tulang nami siya nipar tulang nami nabi tupulu dohot tulang nami marpau rap udurma dohot hula-hula nama warat nama rahamaranggi hula-hula nami siahan hula-hula nami hutasoit hula-hula nami purba rap madohot hula-hula ni angginami si hobi. Jadi mau laki mah
kita selalu nah taruh ma di Tuhata lalu leo do tiki do hai pason di hita di apala di bagasan manogoton di betikyon mga anakin kajalo pasu-pasu parbugason ima anak ni anak nami dot porman nami siya bagas joro ni Tuhata jadi magido kami tuhamu akadamang do dainang asa buat kamu ditamiang muna asa gabi anak si tiruanon gabi keluarga naringgan di jolo nami tarlumowi manang di jolo ni Tuhata tupeotik na we pasat kami hata wasisan ko na hasuton molate ma butima Ya, jadi kami matutu di doa tubuh nami na pasaton na tahu wasit di roha asata puka panotorota jadi di dohonon di tanah berdoa tubuh sisa datang yang mahita seluhuna terlebih bima di persohok ni yakin kami saya kira di gonggom itu perlu batang tahun muna tu tiki-tiki naneng roh asa gabian anak gabian boru ido sitang yang kurunta di hita seluhuna na berdoa tubuh tiki naneng roh asa di pasu-pasu tuan ma perlu tahun ni angin iba 7 ngarion amat pandai nami di doa nami Dewata sigitopa saluhutna iro na manggogomi jalan na mangaromoti hita saluhutna terlalu banyak kami mangaromoti suton alu wajah magjo tuamat tadi bata pertikan basay gabi matutu paden nami di saluhutna na makolong ihami di saluhutna kahorong di hula-hula nami saluhutna do di raja ngelihat na lolo nataka so takamiro apala na tikyon alu damo ma tu ngelihat na lolo gabi matutu pada nami asa siang mula-mula sebelum topa bahan ma di hami amang godang mula-mula las padomu ma tu godang sopa-sopa gabi matutu asa tungnian lihat gabi lihat horas asa tungnian nanti diburu akin nami naung macalo pardong acara ini tiki-tiki na negro posrohan nami di bahasa ni di bata naik ke pasaton na terlumubi ma di tunga-tunga ni habis saluhun na nomor tunggu lumubi ma di akin nami na pasong pardong acara na palatakas di bekas doon asa sisiratagi kami tiki na asa tung lihat gabi lihat horas terlumubi ma di angin nami nampak jogjo pasar bumi. Baik mari kami mang gondang lihat-lihat.